E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i esunnan ku loke drenta tambe. Bonochi, awe diesnuebe di mart 2026, era nobo pa Kòrsou huntu ku abo aki na Delta 92.7 FM. Nos programa number 301. Pues nos ta trahando ketu bai pa nos duna, pa nos por yuda na konsientisashon di nos pueblo i kon nos mester kambia nos mindset pa en bèrdat nos por ta un bon yu di Kòrsou. Awe nos a kuminsá atrobe nos tin tres punto, un ora nos ta wak en bèrdat si nos por kaba tur e tres puntonan, pero si nos no kaba nos ta sigui aki dos siman riba e puntonan atrobe. Promé ku mi duna nos amigu Romeo e chèns di saludá, mi tambe tin un par di hende pa saludá. I nos a topa ku un señora ku yama Aishel Marcos, ku manera el a bisa mi, el a tene na mi stèm ku ami ta Hugh Lopez, i nos a kòmbersá i el a bisa ku e ta hopi bia klabá na Delta djaweps anochi shetor. I nos ta salud'é tambe i danki pa su sintonia kada bia. Maske nos no ta mir'é, pero nos sa ku e t'ei. Ku e pas di Señor tambe keda ku bo. E otro punto di saluda, un ironia di bida mi ke yam'é. Dikon ironia di bida? Nos a mira kon nos amigu presidente Trump di Merka a drenta i a saka nos otro amigu Nicolas Maduro for di Venezuela. Awor dikon ironia di bida? Siman pasá òf e siman aki e klásiko di beisbòl kaminda nan a pone tur e e peloteronan di nan pais hunga kontra di otro. E ironia di bida ta ku e final tabata Venezuela kontra Merka. Anto Venezuela a gana Merka. Anto nos ta bisa deporte tambe ta yuda drecha relashon, pone hendenan bini huntu pa nan por sigui ku otro, maske ta den kompetensia. I aki nos a mira atrobe kon e kosnan a kore pa yega na Venezuela kontra USA. Anto pa kolmo, Venezuela a gana e Klásiko di 2026. Un pabien. na tur e venezolanonan aki na Kòrsou i esunnan na Venezuela òf esunnan rònt mundu ku tambe tabata den sintonia. Una felicitacion para todos los venezolanos con el triunfo o victoria de tres a dos contra de los Estados Unidos. Pabien y nos ta wak otro aña kico ta sosode. Mescos cu Venezuela gana USA cu baseball, e por gana otro caminda tambe cu Maduro lo por ta bek. Te aki e saludosnan y e ironia di bida manera m'a trece dilanti. Zaira Koster, bon nochi, danki pa bo sintonia tambe. Romeo, bon nochi un bia mas. Un felis anochi pa bo tambe Huub. Y un felis anochi pa tur nos tele y radio escuchanan cu ta den sintonia y esnan cu lo drenta. E lista ta hopi largu manera costumber y mi ta magina mi cu segun e programa ta bai e lo bira mas aun mas largu. Disculpa. Hug ta introduci cu un partido di baseball entre Venezuela y Merca. Ami ke remarca algo si, cu politica ta un cos, anto deporte ta algo totalmente otro. Dado momento, nan dos no tin di haber cu otro. Politica ta politica, deporte ta deporte. Politica ta strategia, deporte ta the best man win. Y a resulta cu den e caso aki Venezuela tabata the best man, el a gana. Dus ami no ta brua e dos con ei den otro y lo mi no hacié tampoco. Paso esun ta esun, e otro ta e otro y nan ta para riba nan curpa. Otro djesei, un feliz anochi pa tur esnan cu nos ta mira y lo mira. Esnan ku tambe tampoko nos no ta mira pero nos sa ku nan t'ei trai kortina ta skucha. Un felis anochi pa bosan tur. Bon bini den bosnan tur su programa, no ta ami ku Hugh su programa, no, ta bosnan programa. I un bia mas mi ta hasi un apelashon riba bosnan. Ku si tin un tema, un tópiko, algu ku bosan ke papia over di dje òf bosnan ke pa nos adresá, gustosamente laga nos sa, ku mil amor i plaser nos lo presentá esei i nos lo papia tokante di e tema i e tópiko ku bosnan ke tende paso after all ta bosnan programa, no ami ku Hugh. Nos tin nos puntonan sí ku nos ta papia over di dje, pero bosan ta liber tambe di yama, duna bosan opinion, pasobra ta huntu nos tin ku edifiká e pais aki. Bisando esei mi ta pasa palabra bèk pa Hugh, pasobra mi ta maginá mi ku Hugh no a kaba i Hugh Cuminsa papia en dos stop. Joshua Swart, bo nochi, danki pa bo sintonia. Mi no ke drenta den diskushon, pero ami si ta mira tur kos ta unu i hopi biaha ta divishon tin den deporte, den politika, den religion, tur kaminda tin divishon i nos no ta uniendo otro. Ami a eksperensiá kon nos por uni otro den deporte i ta p'esei mi a usa ironia di bida pa mustra kon mundu ta kore, kiko a pasa anto kiko ta sosodiendo. Pero tur hende tin su opinion i naturalmente Romeo tambe tin, ami tambe tin i abo tambe tin. Pero pa nos por edifiká un pais òf nos pais, manera Romeo a bisa awor, ta huntu so nos por hasié. Ora nos pone nos kabesnan huntu i papia ku otro. papia ku otro, anto traha riba e mihó porvenir pa nos tur. Den akinan no ta the best man win, nos tur mester ta ganadó. Win-win situation nos tin ku wak ora nos buska e solushon pa nos tur por ta huntu trahando, desaroyando nos mes pa e Resultado final ta caminda nos tur ta e ganador, nos tur ta victorioso. Ke mi no ta bai contra bo, pero bo ta conde, pero e ironia, e ironia ora nos wak den bida. Awe nos tin tres topico, diesinco minuut di papiamentu, atrobe papiamentu, si, pa nos papiamentu no ta un siman so. Papiamentu ta tur dia. Awo nos programa ta kada un siman pasa i nos ta usa tur siman of tur bia ku nos tin e programa e minütnan dediká na nos papiamentu pasobra ta di nos e ta. Anto nos mester tene na haltu. E di dos punto ta perversidat hulandes. Na Kòrsou, komo pregunta, Romeo ta bai elaborá mas tantu riba esaki i nos ta bin bèk riba e puntonan aki. I e di tres punto ku ta e oumentonan i su konsekuensianan. Pasobra ku kada oumentu nos ta mira kon preis ta subi i ñuena no ta hasiendo nada pa frena esakinan. I tin hopi hopi punto ku ta hunga un ròl den oumento i su konsekuensianan, pero atrobe manera nos a bisa awor ei, ora nos pone kabesnan huntu i papia i sa kiko nos ta hasi, nos ta logra tur kos i nos lo ta viktorioso den tur kos. Ta p'esei nos ta usando kada biaha amor pa otro, union bou di otro. Anto ora nos tin amor pa otro, nos no ta manipulá otro. Nos no ta kibra otro. Nos no ta hòrta otro. Pero nos ta traha huntu ku otro pa nos por logra un mihó porvenir pa nos tur. Anto ta esei ta e meta tambe di e programa aki. Pa nos no kritiká pa loko, pero duna sí Direkshonnan ku nos por kana den. Sugerensianan pa nos por pensa riba e kosnan aki pa yega na e solushon. Ta solushon nos mester. Anto ta fásil pa nos sinta na radio anto kritiká, kritiká. Pero ku krítika, bringamentu, bo no ta logra e kosnan bon. Bo ta logra destrukshon. Pero ora nos tin amor pa otro i nos ta uní bou di otro, bo ta mira kon dushi nos lo por biba den e mundu aki. Grace Marcos i Bernadette van Heel, bo nochi, danki pa bosnan sintonia. Pues, e prome punto e djesinku minüt di papiamentu. Nos tin dos of tres biaha programa ta usando e partinan aki pasobra nos ta kere ku nos mester, aki mi ta pone énfasis riba mester, elogiá nos papimentu, hasi bon uso di nos papimentu i purbando pa ta ekselente den e loke nos ta hasi pa nos idioma. Nos idioma ta úniko. Manera hopi kos rònt mundu aki, Kòrsou ta úniko. I dor di esei, e papimentu ku nos tin, nos tin ku elogi'é, nos tin ku trata di hasi lo máksimo esfuerso pa papi'é bon, pa skibi'é bon i pa ekspresá nos mes bon. Awe mi ke trata òf bisa pa nos stòp di ta un kopia di otro. Stòp di ta un kopia di otro. Stòp di laga otro tuma desishon pa nos. Pero ora nos pa nos bini huntu, Bini huntu, Anto eksigí loke ta di nos. Nos por papia hopi, pero si nos no aktua, si nos no hasi, nos no ta logra tampoko. Papiamentu ta di nos e ta, i nos tin ku hasi nos bèst pa hasiel e mihó. Ora nos wak rònt, ora nos wak nos papiamentu, nos ta mira ku nos no tin direkshon. Tur hende ta papia skibi pa loko, sin un struktura, sin un distrukshon. Anto esei ta pone ku nos ta yega na destrukshon, ku nos lo no por papia ni skibi nos mes idioma manera mester ta. Anto ora bo wak esaki, papiamentu ta parti di nos enseñansa. I si nos no por papia nos papiamentu bon, si nos no por skibi nos papiamentu bon, nos enseñansa outomátikamente ta bai atras. Pasobra nos no por forma nos pensamentu, nos no por forma nos mente. Anto dor di esei nos desaroyo ta bai atras. Si bo idioma no ta strukturá, bo enseñansa no ta bal nada. I nos ta mir'é. Anto nos ta bisa ku nos konosé hopi idioma, pero no ta bèrdat. No ta bèrdat. Ni nos papiamentu nos no konosé. I esunnan ku ta bisa ku nos konosé kuater idioma, ami ke sa a base di kiko. Pasobra, ora nos ta sali kas papiando papiamentu, nos ta bai skol, nos mester a siña hulandes. Nos mester bai hulandes. Maske nos no tabata sa un pataká di hulandes, pero nos mester a siña pasobra nan tabata forsa nos pa nos hasié. Asta riba speelplaats bo no ta tin ora ni porta, pasobra ta hulandes bo mester a papia, a la fòrs. Anto kon nos ta siña otro idiomanan? E tempu ei nos ta tin franses, ingles, spañó den nos enseñansa. Anto nos mester a sali for di hulandes pa nos bai ingles, pa nos bai spañó, pa nos bai franses, pa nos bai aleman. Anto esei no ta e mihó manera pa bo siña un un idioma. Mi tambe siña. Promé tur ora ta bisa mi ta meneer di skol, anto dor di esei mi por papia riba e kosnan aki, pero no ta bèrdat. Ora nos tabata papiando riba esei atrobe. E eksperensia ku nos ta pasando aden. En ta meneer di skol bo mester ta pa bo sa e kaminda, e direkshon di bida. Anto ora nos ta papiando riba e partinan aki, t'esei ta konta. E e loke nos tin den nos kurason, den nos paden, pa nos por sak'é. I ora nos sa un kos bon, nos por papi'é bon, nos por skibi'é bon, nos por hasi'é bon. Anto einan nos mester yega. Kon nos por desaroyá nos mes mihó pa bai dilanti? E mihó e mihó manera korekto ta, por ehèmpel, na skol, kaminda enseñansa ta hunga un ròl, kaminda ora bo tin e lès di spañó, ta spañó bo tin ku papia, no hulandes, no papiamentu, spañó. Si ta hulandes nos tin, ta hulandes nos tin ku papia. Anto nos tin ku siña e ins en outs di e idioma pa nos por kapt'é mas mihó. Antes nos tabata konosé e menernan òf e jufrounan, e maestronan ku tabata duna spañó, otro tabata duna ingles. Kende e tabata un vak, un materia den bo rooster. Den klas sinku i klas seis. Anto, Nos mester sa hulandes pa nos por a bai e idiomanan ei. Awor, ora bo wak e parti den klas sinku ku klas seis, bo ta haña bo ku ingles, spañó, aleman, franses. Anto kiko tabata pasa? Nos hendenan no tabata versá den e partinan ei. Dikon? Pasobra e klas unu te ku klas kuater òf te ku klas sinku nan mester a fòrsa papia hulandes, bon òf malu. Anto dor di esei nos ta tin hopi dropouts den nos enseñansa. Anto kiko nos maestronan tabata hasi? Pone nan den domerij of pone nan parti patras pa nan no, pa nan, pasobra nan no, aparentemente nan no sa kiko nan ta hasiendo den e klas ei. Anto e kosnan ei a pone ku nos muchanan a bai atras. Nos, siman pasá a lesa un pensamentu, un mensahe riba di Kiratei. Kaminda nos a mira kon nos a wòrdu adaptá. Nos a haña un señansa adaptá. Nos mester a siña hulandes pa nos por siña otro idioma. I ami tin eksperensia na kongresonan ku ama bai. I ami ta kere hopi otro hende tambe. Pa bo por papia e spañó of pa bo duna un speech na spañó, bo tin ku pens'é na hulandes promé ku bo i tradusié promé ku bo por papi'é. Pero mi a siña tambe ku den e interakshon, e relashon ku hende di otro idioma, bo ta siña e idioma hopi mas mihó i bo por lo bo por ekspresá bo mes tambe. Manera awor aki, si nan tira un chiste na spañó, e spañónan ta hari. Abo ta keda ketu pasobra bo no komprondé e esensia òf e moral di e chiste. Anterior bo ta keda boka habrí. Mi tambe sa ku ora bo ta den un grupo anto un latino òf un ingles pasa anto bo papia òf purba papia ku e personanan aki, bo amigunan, bo hendenan rònt di bo ta hari, hasi bofon di bo. Pero bo tin ku puntra bo mes tambe e ora ei. Pone bo manera muchu chikí, pero bo tin ku puntra bo mes tambe mesora e ora ei. Si nan mes sa mihó, nan ta hari o nan ta hari pa ignoransia, nan ta hari pa mustra ku nan sa, pero nan no sa nada tampoko. Ke men, einan nos ta mira ku e desaroyo di nos idioma ta hopi importante. E ta kuminsá na kas. Edukashon ta kuminsá na kas. Pero den e edukashon, idioma tambe ta un ròl. Ke men si bo ta papiando papiamentu na kas, bo mester papi'é bon. O laga mi usa un un gimmick ak den. Bo mester papi'é bon. Anto ya nos a bai den fout. No ta papiele bon, pasobra bo ta traduciendo. E mester ta bo mester papie bon. Anto ora bo ta cuminsa siña fo'i na cas e diferente cosnan aki, bo ta ripara den cua direccion bo ta bai. Ora bo yega scol, bo ta perfecciona e idioma papiamentu, ke men den e prome klasnan of asta for, manera nan ta bisa, un mucha di shete, ocho aña ta siña idioma masha lie mes. Awor si el a bin kuné fo'i kas bon, e ta siña e kosnan ei bon tambe. Anto pa bo sali for di bo mes idioma pa bo bai otro idioma ta hopi hopi mas fásil, hopi mas korekto pa bo siña tambe e otro idioma. I na Kòrsou aki nos mester siña e diferente otro idiomanan aki. Dikon? Pasobra turismo ta un ròl hopi grandi. Nos hende, e nashonalidatnan ku tin na Kòrsou aki ta vasto. Rònt mundu tin hende akinan. Anto ora nos ta papiando riba esei, nos sirbidónan ku ta den restaurant òf den bar òf unda ku ta, tambe mester sa kon e tin ku trata su klientenan pa nan por bin bèk, a lo muy ménos. Anto trata nan den nan mes idioma. Ta esei nos ta bon den dje. Awor nos ta papia tur hende ta hari, pero nos ta siña fo'i dje si. I dor di esei nos ta trese, nos a bisa ku ta diesinku minüt por lo muy ma por lo muy menos diesinku minüt, pero mi ke hasié Bo tin sinku sinku minüt minüt mas, no mi ta hasié mas kòrtiku mes. Si si, pa nos por kapta e parti aki. Pasobra nan ta bisa frappé frappé toujours. Toujours. Frappé, esei ta franses. Mi tambe siña franses na skol. Si, frappé, frappé toujours. Ken bati, bati tur ora. Ke men kada biaha ku nos papia den nos programa, nos trese un pensamentu, e ta keda. Meskos ora bo ta den klas, ku bo tira un chiste òf bo hasi un, bo ta kontando un algu, anto bo move, hasi e e e movishonnan, ekspreshonnan di, manera nan bisa, di tonel, di drama, etsetera, e mucha ta kapt'é hopi mas mihó. Esaki tambe ta konta pa nos. Pues. Toujours le même symptôme. Kon? Toujours le même symptôme. Korekto. Bo tin un papia duru pa nos tene, no? Bo komprendé ke men esei ta e puntonan ku nos ta. Pues, nos ta siña inkorekto, nos tin ku hasié korekto. Anto unda nos tin ku hasi esei? Manera nos a bisa, nos mester standardisá. Nos tin ku strukturá nos leinan i nos reglanan i pa tur hende kana den e mesun direkshon. Anto yori nos ta siña nos mes idioma korekto, anto nos por siña otronan. Otro siman òf otro biaha, otro programa, nos ta papia riba kiko na skol eigentlik e kosnan mester tuma lugá. Pa nos por siña e kosnan mihó. Kiko siensia, sientífikonan a papia riba e partinan aki? Pa nos por sa nos idioma mihó, pa nos tambe ta orguyoso di nos idioma i nos mester ta patriótiko den tur kos ku nos hasi pa alsa e idioma ku nos tin. Anto aki nos tin ku wak hopi duru den direkshon di parlamentarionan ku mester traha riba e lei. Den un dje programanan anterior nos a mustra ku maske gobièrnu a papia riba sierto kos, kon gruponan tabata kontra, pasobra nan tabata kontra di e papiamentu. Nan tabata kontra nan mes, laga mi us'é dje forma ei. Anto dor di esei Nos minister di enseñansa, nos parlamento mester wak pa nos enseñansa ta bon, ku otro palabra nos papiamentu mester ta bon. Anto nos mester buska e materianan, e formanan kon pa duna nos papiamentu pa en bèrdat nos pueblo den su totalidat por papia, por skibi, por ekspresá nos mes bon, mihó, ekselente den nos papiamentu pa nos por siña e otro idiomanan tambe. Pasobra nan tur, nos mester di nan tur pa e isla chikitu ku nos ta den. Pues, Parlamentario, Minister, nos ta ei pa yuda. Nos no ta ei pa kritiká, nos ke yega na solushon i nos ta dispuesto pa yuda tambe den e partinan aki. Pues, no bringa ku otro so, hasi e trabou ku mester ku bo mester hasi tambe pa nos por logra un mihó Kòrsou ku un mihó Papiamentu. Te aki. Awor ki bo tin un par di komentario tambe riba e parti ei, trese nan numa, anto pa nos por kaba. Laat mi kuminsá ku e lokual ku bo a menshoná último ei. I tin ora mi ta kere Sorry, tin. Donatella, bon nochi, danki pa bo sintonia. I tin ora mi ta kere ku tin hende lo yama mi bestia brutu, pero. Así sea, mi ke bisa e parlamentarionan i e ministernan i mi ke referí spesífikamente na nos minister di enseñansa, stòp di hasi bosan mes redíkulo. Stòp di hasi bosan mes redíkulo di purba papia hulandes. Tende, hulandes no ta nos idioma. Nos idioma ta papiamentu. Bèrdat? I pa pa akomodá e hulandesnan òf e ministernan di Hulanda ku defakto no tin nada nada di haber kuné, mi amigu bon, stòp di hasi bo mes redíkulo di purba papia hulandes, pasobra nan ta ribu i otro ta kritiká bo kaminda nan ta kritikando i hari nan mes pasobra hulandes no ta nos idioma. Ta e e e e pensamentu chimbo kolonial ku a ta en por papia hulandes. Ki mi tin ku nes? Hulandes no ta mi idioma. Mi idioma ta papiamentu. Period. Dus bisa lokual ku bo ke bisa e minister, e parlamento hulandes, Tweede Kamer, bis'é na papiamentu. Nan wak kon nan ta tradusié. Aunke, aunke Romeo, ora nos bisa esei, atrobe mi ta bisa ta un herencia di educacion. Ta pakico nos no por papia e papiamentu bon. Bo a ser educa na papiamentu, toch? Educacion ta cuminsa na cas. Educacion ta cuminsa na cas. Bo mes a bisa. Edukashon ku bo haña ta na kiko? Hulandes? No, na papiamentu tòg? Dus papia tambe. Bon, esei ta un remarke di lokual ku bo a bisa. Último ei. Pa sigui, bo a menshoná penúltimo ku no por skibi ni papia nos idioma. Anyhow, ami ke bisa ku no por skibi ni papia nos idioma, papiamentu na drechi tambe ta kopia di Hulanda i hulandesnan ku tampoko no por skibi nan mes idioma ni papi'é na drechi. Dus nos mester ta stop di ta kopia di otro. Bèrdat? Dus esei anto bo a menshoná pervers. Perversifidat. No, ora prome ku nos yega. Bo tambe siña pa skibi papiamentu bon. Sí. Den sinku les. Un par di les, sí. Un par di les, sinku les. M'a siña skibié mihó. Sí, sí, sí. Bo ta komprendé? Anto, na grandi, na grandi nos a siña. Ken, pakiko nos no por pone charlanan, pone, kon bisa? E dianan kaminda nos por siña e papiamentu aki mihó. Anterior nos por siña otro idiomanan tambe sigur. Pero, dal bai, dal bai. Oké, dus pervers, perversividat Sí. no tin nada di haber ku oumento di preis, pero tin di haber ku stupides. Toleransha i moralidat di nos grado E tin di haber mas bien ku haber ku grado di toleransia i moralidat di nos pais. Esei ta mi remarke. Dus, atrobe perversividat ku bo a menshoná, perversividat den nos pais, e perversividat ei no tin nada di haber ku oumento di preis, pero tin di haber ku e grado di toleransia i moralidat di nos pais. Ya, ah, mo komprende, si, bo mo komprende bo. Si, si, dal bai, dal bai. Bèrdat? Si. Ok. Bo sa, últimamente mi ta tende na notisia, pa kolmo, pasobra mi no sa skucha notisia, ku ta tin un barku peskero ku a perkurá pa lastra tur nos buinan den área di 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 Daiboi, pesker nos nos piska nos piskadónan. a bati bèl reklamá ku e buinan ku nan tin kustumber i tradishonal i tur dia religiosamente nan ta piska nan piská pa bende ku hende òf pa i òf pa sostené nan famia a disparsé. Bèrdat? Mi pregunta ta, Legumai dus e entrevista of e e e reporte na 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 noticia cu m'a mira, e bubenan cu nan bay entrevista, e neney no ta directamente nan competencia. Ulti aworat ei nos ta sinta papia i nos ta mira den amigu ku Hulanda ku defensa ku kiko. Rumana e kos ei ta kompetensia di wardakosta i si wardakosta tin miedu anteori e fragat ku tin mará akinan den nos haf ta sushi nos awa tin ku sali bai wak ta kiko. Paso si ta miedu tin ku ta un barku di guera of whatever e ta, unda nos radarnan keda? Nos tin poko radar, kiko nan ta wak? Iligalnan ku ta bin via Venezuela pa interseptá nan so? No, esei tambe bosan tin ku wak. Paso ta den nos awanan teritorial. Kua defensa Hulanda ta brinda nos? Kua? Ta bin un simpel barku peskero i e barkunei Ta barkunan komersial di peska. Nan ta habri poko nèt di poko shen meter largu, hanchu, i nan ta lastra tur ku tin den e range di e nèt ei bai kuné. Ke mene no ta buni so, tribon, kòrá, whatever ku e haña den e nèt ei, nan ta bai kuné. Anto kiko nos piskadónan ta bin piska Mañan Dios ke. Gengu? No, no ta sobra nada. Paso a bai ku tur. A bai te bai ku bui. Anto ta puntra unda e buinan ta? Rumannan, ami ta puntra unda wardakosta a keda i si wardakosta no por handle, unda e fregat a keda pa interseptá e barku ei? Anto ki ki konsekuensia tin pa e barku ei? Nos sa ta di unda e ta? Bosnan sa ta di unda e ta? Bo sa sa di unda el a bin? Bo sa sa unda el a bai? Busk'é, kobr'é. E pais no ta interesá mi di unda e ta, ta kobra e pais ei e daño ku el a hasi na nos teritorio. Esei ta defensa. Bèrdat? E parti di defensa ei Unda boso a keda? Unda boso a keda? Unda e reporteronan a keda? Nan no a pensa di bai entrevistá Wardakosta, entrevistá Marina Real? Marina Real? So, tende. E nanai koe nan bultje bai. Anto pa ironia, pa papia di ironia, su tras ta bisa ku den 2029 nos ta haña poko Barku, embarkashon di wardakosta super moderno, pasi kiko kuné? Ni esnan ku nos tin awoki ku ta basta, basta, basta up to date, Jaguar ku Panther etc. Unda nan a keda? Dus e barku mas moderno bini ki pasi kiko? Pasi kiko kuné? Dus esei ta mi mi pregunta, anto e pun. Pregunta of un. Mi remarke, kritika, whatever. Aunke nos no t'ei pa kritika no hende, esei ta mi observashon. Dos muhé ekstranhero pa papia di perversividat, Dos muhé ekstranhero diliberadamente ta susha nos isla, saka video kon nan ta susha nos isla i nada no ta bin afó. Despues djei e shonnan aki ta tribi di bai saka un video pornográfiko dilanti un misa den nos pais. Bo kabes ta bon? I Ironia ta atrobe ku poko reportero, na mi no bisa ki mi ta pensa di nan, Buriku ta bai entrevistá e hendenan ku ta porta te último ta bin na no mester a entrevistá Ministerio Públiko pasobra Ministerio Públiko ta esun promé yamá pa atendé e kos ei pasobra a entrevistá e minister di Economia cu no ta sa of no sa cu tin un ley cu ta prohibi e e acto ey, minimo vuil storten op de openbare weg. Minimo. Tin un ley cu ta papia dje coy en por a contesta e reportero, basi e un pregunta mucho dificil por ta. Ku pero tin un lei no nos ta bai tra no pakiko inventá e wiel en wiel ta inventá kaba ruman tende tin un lei ku yama vuil storten op de openbare weg period si ami komo siudadano bèrdat Kue un un pida papel, bent'é koriente den mi outo, bent'é fei bentana, polis mira mi, e por para mi na mi un but. Vuil storten op de openbare weg. Awor bo ta pensa vuil storten ta un kantidat di sushi? No. Dikon ta interseptá e haitiano ku a limpia kurá di Mayeye? E ta bai bent'é den mondi, ta intersept'é, rabuzak'é, but'é pikinan bai benta nan na landfill. Dikon? E por haña asta un but, pero kei ta e ta ta keda sin dun'é but, basta e piki e kon ei, bai benta nan afó. Dikon? Ku ki outoridat bo hasi? Tur kos ku bo hasi, bo mester ta Kubrí pa un lei. E lei ei yama Vuilstorten op de openbare weg, meneer Minister di Ekonomia e yama esei. I no ta bo kompetensia tampoko, bo mester a dirigí e asuntu ei na ken? Na bo kolega Minister di Hustisia. Bai papia kuné, bai entrevistá e. Pero no, nos tin ku hunga popular, skor ku kiko, skor malu tambe. Ba, bo ke a hinga gol ku offside. No, dat gaat niet hè. No, no ta bai. Mi ruman, kiko ta kosta bo pa bisa, tende, mi lo a gosa bo muchu mas ku bo bisa mi, tende. E, e, e pregunta ku bo ta hasi mi ei, no mester ta dirigí na ami, bai serka mi kolega minister di Hustisia, bai papia kuné. E asuntu di ekonomia ku, ku bo a bai asta den deklará e dos shon ei persona non grata. Mi amigu, no ta bo kompetensia tampoko. Fiskal, Fiskalia, Openbaar Ministerie, einan bo mester ta i por lo muy menos Imigrashon. Por lo muy menos. Pero no rè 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 papia ku gèns. No, no, stòp ki kos ei. Bo san ta hasi bo mes redíkulo. Ke un a interesante, pero bo san ta hasiendo bo san mes gewoon redíkulo. Bai siña bo san hasi huiswerk, bai siña Kon e pais aki ta funshoná, promé ku bo san papia. I ser gewoon honesto ku bo mes, tende e pregunta ku bo a hasi mi ei no mester ta dirigí na ami, pero mas bien ta un pregunta ku bo tin ku bai hasi mi kolega Minister di Hustisia, Meneer Hato. Bon? Dus esei ta i e asuntu di pornografia? Ruman, tende, Wetboek van Strafrecht di Curaçao, Kòrsou no esun di Hulanda, so esun di Hulanda ta interesá mi, esun di Kòrsou ta kondená e akto ei. I pió, pió, tende, bo rechtsgevoel ke ta bisa bo ku e akto ei ta imposibel, ta algu insólito aki na Kòrsou pa bai hasié Grab'é firm'é dilanti di un misa, ruman teinda pa nos aki, misa, kua misa ke ta, adventista, katoliko, protestant, whatever you name it, ta sagrado. Teinda, ban Maske ta esei ku e tene duru pa nos sigui pa nos no sigui detoriá bira un porkeria, un Sodoma i Gomora manera tin na Hulanda. Paso pa kolmo e shonnan na nacionalidad ta hulandes. Atrobe mi ta señalá kolonialismo, miedu, miedu di ken i di kiko. E shonnan smijt nan eruit pafó di mi lugá, but nan, sera nan na barak, manera sa ta hasi ku e latinonan ei, sera nan na barak, skòp nan manda nan Hulanda. Si bo ke gobièrnu paga ticket, bisa nan bai Hulanda, bai reklamá ayanan, bisa nan ku Kòrsou a smijt bo eruit. Koninkrijk der Nederlanden a smijt bo eruit, anto yori bai Ukraina bèk. Dus esei por ta. Mi tabata un poko skerpi. Si m'a trapa tenchi di un hende òf mas, despensá mi, pero esei t'e realidat. Awor, bo a papia riba esei, Romeo. Mi ke trese e parti dilanti. E kos ei, segun ami, ora bo wak den e gama. E ta un algu ku a kuminsá i ta sigui kana. Nos yega te akinan. Na ki bo ta referí? Mi ta refiriendo aki na, bo ta kòrda un par di aña pasá tabata papia riba matrimonio di mesun sekso? Hulanda a stròp nos, hinka den nos stròp. Nos a aseptá. Bo a bisa miedu. Por ta bèrdat, miedu. Pero no pa, ami ta bisa no pa miedu so. Ignoransha. No ignoransha Stupid. no, no stupid so, pero ta, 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 kon bisa, ta imponé No, riba nos. anteori bo Anto ke pa nos mi ta bisa kos ku aseptá, mi no por nos bisa ta, na radio nos di. ta aseptá e kosnan Huug, bo ta ei. hiba mi na un kaminda di bisa sierto kos ku mi No, no por bisa wak, aki na si radio. e no ta korekto, nos mester bis'é. Pasobra, pasobra nos no mester skonde pa hende òf pa otro tampoko ora e kosnan bini na kla. Pasobra mi ta mira, ora bo bai bèk, nos a wòrdu imponé riba esei, nos hendenan a aseptá. Hug, E la kos mi, ta bai. la mi purba No, ke, dal pa, la mi purba no, keda nèchi no, no, i bisa dale, bo dale, den e dale. kaso spesífiko Aha, aki, aha, nos tin un lei aha. Ku yama LTU, Landsverordening Toelating en Uitzetting. Minister di Ekonomia promé ku bo habri bo boka papia ku e kèns, bai wak esei. Bai wak esei anto bo sa e ora ei na ken bo ta bai dirigí. Un hende pidi un pèrmit no. Un hende pidi un pèrmit aki, tabonan ta bin pidi no na e ta bai Ministerio di. Hustisia. Ante Minister van Justitie pasobra mi tin ku bai konta e historia e ora ei. Antes, promé ku tempu ku nos tabata Antias, e ta un outoridat delegá. E Landsverordening a delegá e outoridat di LTU na ken? Na gezaghebber. Dus e outoridat di Minister di Hustisia komo esun máksimo pa disidí si un hende ta haña pèrmit sí òf nò a ser delegá na Gezaghebber. E temp ei, señora Lisa Dindial, ku na mi parecer tabata hasiendo un bon trabou op eilandgebied, bunita, a desolvé Antias, a bira Land Curaçao, ai mi madre. Dus e eilandsverordening, e ordenansa di isla, I e delegacion consecuentemente a bay bek seca ken? Seca e minister di Husticia toch? No minister di Economia! El a bay bek seca e minister di Husticia. Landsverordening Toelating en Uitzetting. Awor den e landsverordening ey tambe. Minister di Ekonomia, bo ta bai haña no ku tantu palabra, pero bo ta bai haña sa ken ta esun ku por duna un hende brevet van onvermogen ku ta bisa e persona aki ta non grata. Ministerio Públiko, Prokurador General, pa ser mas eksakto. Dus, rumannan, ban serio. No ta bo kompetensia. No bai dirigí bo mes riba glat ijs pasobra bo ta hasi bo mes ridíkulo. Laga e honor ei na e minister di Hustisia, ku na mi pareser tampoko no sa mashá, pero okey. Bo tin manera un kos kontra di No, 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 no. Ta mi amigu, pero tin un, no, wak, nan tin ku a, wak. No, mi sa ki bo komen, mi sa ki bo komen. E ta duna un perspektiva di nos gobernashon. Si, si, si. Kiko nos ta bezig kuné, rumannan? Nos ta manera e tim di bala ku ta hunga bala, pero e hende ei, ami, ami, ami so ke skor. Un ta abo so ta hinter e tim. Bo tin dies hungadó mas ku por bosan huntu e kombinashon ta hinga e gol perfekto. Abo so? No. Leo mai. Pero or, or, Romeo, wak. Bo sa, bo sa ta un lástima, lain bisa bo bera, ta un lástima pa mira Un mi minister di economia haci su mes ridiculo. Serio. Hulanda cu bosan ta elogia ta haribu. Esey. Bo ta un bubé. Ok, bo tin razon. Pero bo, nos no mester wak e parti permit so. Nos tin cu wak e parti social tambe. Mi amigo, E parti, wak no, bo ta meneer di school, bo ta papia, bo ta papia di educa. La mi educa nos minister di economia un poco cu no ta su competencia. Correcto, esey ta un regla, esey ta un cos cu mester wordo haci, berdad. Pasobra nan no sa tampoco, esey mi sa, manera bo ta bisa. Pero mi ke, mi ke cambia e rumbo un tiki mas, pa mustra e parti di educacion tambe. E permit a base di educacion, ke men nan, loke nan a haci, manera bo ta bisa, ta un algo inkorekto pa lei. Awor, bo tin ku bai wak un tiki mas patras. Dikon òf kon bini e kos ei a yega djasina leu? Ta pasobra atrobe. No provoká mi bisa lokual ku mi ta bisa. Ta pasobra nos no ta Nos no sa kiko nos ta bezig ku nan. Awor Hug, bo ta kere ku nan por hasi koi sin konosementu di e pastor? Wak, te sei mi ta bisa. Otro esei ta otro parti. Tin nan bo ke bai, mi ta bai einan tambe. No, no, mi ta bai, mi yega einan, pasobra bo trese un kos hopi bon dilanti einan. Awor, mi ta papia riba e ta kontra di lei, anto bo tin aktua kontra di dje. Manera bo ta bisa, e minister ei mester a pas'é over pa esun ku ta mas kompetente, bèrdat. Anto, mi ta bai mas leu. Dikon el a yega òf kon bini el yega asina leu? Ta pasobra nos a kuminsá aseptá tur kos di Hulanda. Nos a kuminsá aseptá. Anto, nos tin miedu di bai kontra di e kosnan ku Hulanda ta pone riba nos. Esei eigenlijk ta, Nan a skapa esei ku mi eigenlijk no ta ta e punto. minister di Bo hustisia, kone? nan Anto, a skapa ku si, ku bo Romeo no te. Hendry Tuur no ta minister di Mi sa. hustisia, paso ta otro gai lo No, kanta. mi sa, mi sa, mi sa. Ke nos Mi no no mester tin wak e. kunes ku Tweede Kamer kiko Si, nan si, ke korekto. brul, bisa ku kiko, no, mi Korekto. no tin kunes ke koi. Den mi pais Si, bo no ta esei, hasi e kos ei. korekto. Ok, esei ta abo, Inakseptabel. esei ta abo, Romeo. Sigur bo tin rason, esei ta abo. Awor nos tin un par di hende ku tin miedu di aktua manera bo ta papia Ki mi ei. tin ku nes ku nan? No, esei, nan tin miedu di aktua, anto nos tin ku mustra nan ku nan tin ku bisti nan sapatu, mara e faha, Mi pa ke en bai, bèrdat mi nan ke bai hasi e bèk. kos. 42 mil voto. Si. Enio Huub, Si. laga No, bo nos tin keda rason, tene. wak, mi tin abo rason. 42 mil voto, Wak. bo sa no sa ki Si, pas pero ku nan. Romeo, Romeo, wak un tiki mas amplio tambe. No wak solamente e parti hustisia, nos tin ku wak e parti edukashon, nos tin ku wak e parti sosial, kaminda, tur kaminda nan a bai malu No, oké. pa motibu di e miedu. di e hendenan kolonial. A selektá e tim nashonal, pero ta resultá ku e tim nashonal ta un bubè. Esun di futbòl. Nos no ta, no, e tim nashonal polítiko. Ah, ok, ok. Sí, klaro. A resultá ku nan ta poko bubè huntu. Sí, korekto, ok, di akuerdo. Ta p'esei nos. Kuminsá na e minister di Asuntunan general ku ta kana buta bui, ta bai ku bo buinan, anto stond erbij en keek erna. Bo no ta mobilisá wardakosta, bo no ta mobilisá defensa, pasobra bo ta un bubè, bo no sa kiko bo tin ku hasi. Tende, e barku ei mi ta yag riba dje te ora mi hañ'é, anto trese mi buinan bèk. Paso nan tin e buinan. E net a lastra hinter e tur e buine ku tur nos piskanan bai kuné pa nos piskadónan bin piska gengu mañan. Bo kabes ta bon? No, trese mi konan bèk. Bo tin rason, bo tin rason. E panter, Bo ta duna e mi rason, panter, Romeo. fregat, Nan hasi kos malu. submarino mes mester a sali interseptá e barka ei, e embarkashon ei mesora. Trese mi konan bèk, anto e barku ei ta bai den beslag. Kla, a kaba. Oh, oh, Maritza Tencio, bo nochi, danki pa bo sintonia. Wak, en bèrdat, wak, nan no hasi. Awor ki nos a present'é. Ban wak si nan ta bai hasié. Ah! Papiamentu un siman òf un siman papiamentu? Bo tin ku duna nan, bo tin ku duna nan tiki bien E benefisio di duda es ku. Mi tambe ta kontra, mi tambe ta kontra di loke nan a hasi. Ta bon, pero Òf nan no a hasi. A duna nan un hint awe. Sí, ok. Awe diesnuebe di mart 2026 a duna bosan un hint. No hacié mas pasobra mi ta bin mas duru. Ok, juist, duidelijk, duidelijk. Ta meskos ku e papiamentu, ban hasi e kos manera mester ta. Anteori nos ta kana riba e bon kaminda. Bo komprendé? Pasobra, wak, e ta, e ta un totalidat ku nos no por ekskluí, pero nos tin ku aktua. O si nos no aktua, nos ta fout bezig. Esei, korekto. Bo komprendé? Mester. Awor, nan no hasi anto manera bo ta bisa, nos periodistanan no a koe e Mi no ta tuma e toro na su periodista ta kacho. malu, Akto. mi no No. ta tuma e periodista No, mi no ta bisa si. masha na malu, pero nan tambe por a hasi un tiki huiswerk i leu mai bai papia ku minister di ekonomia, pasobra no ta su kompetensia, minister Di hustisia, pasobra ora ta deportá hende bo santa Hansje de Vos ta ta saka potret dit en dat, masha bunita. Pero e kompetensia ta di minister di hustisia, no minister di ekonomia. Awor ki no ta papiamentu so nos tin ku bai duna duna les. Husti staatsinrichting tambe. Ata nos tabata hacié? Nos tin ku. Nos a sta. Si, nos a kuminsá. Staatsinrichting tambe su wòrdu duná pa hendenan sa unda nan ta pará, ken ken tin kiko pa hasi, etcetera. Pasobra, en bèrdat, awe mi topa na banko. No, ban kuminsá ku e periodistanan. Si. Pa nan sa ken nan tin bai papia kuné. Si, bon, tambe por. Nan mester ke tambe. No, nan ta mas sabí ku tur Ja, hende. ja, Nan ja, sa, ja. nan ta hasi nan Wak, e kos. kos ta en bèrdat. No, E kos hopi ta kos, wanneer mi, ridíkulo, wanneer mi ta splikando bo, ridiculous. wanneer mi ta bisa, mi a topa na banko un hende, un abogado. Anto el a kuminsá papia riba Kon malu kos ta bayendo? Mama a kuminsá hari. Mi di kuné ta tur ta kada djoes nos ta papia riba e kos ei ku na nan tin pa kolmo awe ta dieshete diesnuebe di mart un aña ku e elekshon a pasa un aña kiko nan a hasi durante e aña ei kritiká otro bringa ku otro. Pak otro pa kibra. Anto e kosnan mes ku ta esensial nan no ta wak. Ke men e lèsnan ku nan a bai promé ku nan a drenta parlamento i minister i ministerionan, esaki ta kosnan ku nan mester a siña. Laissez faire. Ya, pero manera bo ta bisa, 41 mil. 42. Pió, 42, 42 mil nan a haña, anto nan no ta hasiendo nada. Ke men, manera un hende bisa mi awe, kiko eigenlijk, pakiko eigenlijk nan ta ganando sèn? Pa hasi nada. Nan ta hasi algo si, stupides. Kon, kon? Stupides. Ah, tambe ta un arte. Stupides, tambe ta un arte. Wak, en bèrdat, awor, i nan ta oumentá nan sèn kada bia. Nan no ta wak mas yeye, pero nan ta wak nan mes. Esei Ma di kos. ami. Ma yeye no, ma ami. Ami, esei di sabo. Nan ta wak nan, nan mes i nan no ta wak mas yeye. Bo komprende? Anto e nan no si yega trobe na e partinan di oumento. Oumento salarial, indexering of indexashon, salario, fakansi, tur eseinan ta oumentonan. Bo sa hu? Pero, pero, tur e kosnan ei, e konsekuensia ta e prijsnan ku ta subi den e supermerkadonan. I tur kaminda. No supermerkado so, tur kaminda. Anto no tin niun hende, nan ta papia si, tur hende ta papia, pero nos no ke bini huntu pa nos frena e kosnan aki, pa nos por wak kiko ta e kosnan mihó pa nos. Nos ta bringa otro, nos ta tene, nos tin miedu di bai seka otro, papia ku otro riba e kosnan aki. Pero ora bo topa nan, homber, prijsnan a subi, kada siman nan ta subi. Stòp di kumpra nan. Kiko nos ta hasi? Stòp di kumpra nan. Stòp di kumpra nan. Prijs ta subi, tende, tende, pa kuenti prijs ta subi, rumannan, e prijsnan lo sigui subi tanten meneer Trump no ta bafi lomba di Medio Oriente, bon? E prijs, pasobra esnan ku ta dominá e área, ku ta laga e barkunan pasa pa e prijsnan no subi, a sera e e e teritorio ei ku niun bar nan tin bai pasa rònt. Awor awor ke el a bira pió. Dus El a bira pió awor. outomátikamente Pasobra ta Trump bin ke mas ta. konsumo di fuel, ta bin tantu kos aserka, dus outomátikamente prijsnan ta subi rònt mundu pa nos tambe. Nos no ta un ek, no ser eksuí, ni maske ken bo bai yora serka dje. Rei Willem Alexander mes no por hasi nada, e tambe ta un bubè. Bo a bin pa hendenan awe. Wak, enta, wak, pero promé ku. Awor mi a komprendé ku Rei Willem Alexander ku Maxima Ta bai papia ku Trump. Sí, sí. Kiko? No, no, Ki nan bos. haña, nan haña invitashon pa sinta na mesa den wit, den, den kas, Kas Blanku. Sinta hasi nèchi, sinta, bosnan no por hasi nada. Bai papia ku e sheiknan den Medio Oriente i wak bosnan Nan no, por. nan no a sinta pa hasi nèchi, nan no a pa tuma òrdu. Ah, Tuma ok. òrdu i hasi, pasobra Europa den su totalidat a bai kontra di e loke Trump a hasi. Pero ñoen ta hasiendo nada. Papia so. Ñoen ta hasi nada. Koe Trump na su kracht pone un kaminda no. Pero ñoen no por, ñoen no ke, tur hende miedu. Nto i nan. Pero loke mi ke bisa Romeo, prome ku Trump a hasi e kosnan aki, nos ta mira den supermerkado ku prijsnan ta subi i ñoen ta hasiendo nada pa frena e kosnan aki. Un oumentu salarial, un indeksashon, un bonus, kosnan ta subi. Pero ora ekonomia baha, manera bo ta bisa, si e krudo baha, nan no ta baha nan preisnan tampoko, no. E ta keda ei. Anto ora subi atrobe, nan ta subi nan preis atrobe. Anto nos komo pueblo, maye, maye, nos ta sufri pasobra nos salario no ta subi konforme e subida di e preisnan. AOV, a ta, No, no, no papia mes riba esei, e no, e no a pasa tampoko. Ma keda ketu. Pero preis a subi si. Ok, ke men wak e nan. AOV, pensioen, Si, si, ah, ah, ta. tur e kos, Vervelend. bo sa. Anto ora bo ta bisa, kiko nos ta bezig kuné? Kiko nos. Huug, ki ta bo salario? Kon ta yama bo salario awe dia? Kon ta hasi kiko? Kon ta yama bo salario? Mi salario, segun mi, ta sueldo mínimo. Ni sueldo mínimo bo por bisa. Mi amigo, bo mo salario por ta ta dos. E yama AOV i bo penshon. Ah, ah, no, a komprende ki. Esei ta bo salario. Pero wak, mi salario, mi Su nimi salario, tambe. wak, mi salario, m'a paga p'e, pa mi haña, pa mi haña penshon. Pero, manera e AOV, nan, nan a kuminsá papia riba AOV, nunka, Kiko a pasa? nunka Nada! mi no a haña un extra ni nada. Bla, bla, Ta bla, riba bla, e bla. kos ei mes. E ta Anto kiko mes ta. kos ku e Un siman papiamentu òf papiamentu un siman. Mesun kos, blè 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 blè, nada no ta pasa. Korekto. Korekto. Wak. Dus e ta un sírkulo visioso. Ke tu bai. Un redikules di marka mayor. Anto nan ke pa mi bai para den solo kayente pa poko hende bin tuma mi hasi kens? No, mi ta sinta na mi kas wak bosan. Si nos ta bisa Mi kurason ta bati pa pueblo. Ah! Anto, si, si, korekto, bla, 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 si. Anto, bo no sa kiko ta pasa den pueblo, anto bo no hese papia. So, ora Bo bo no sa papia, ora bo mes papia, bo tin ku para tras di ta bo papia kompetensia tambe. di ken? Bo komprende? Papia i hasi, aktua. Pero si bo no aktua, kon por ta, kon bo ta yega bèk Aki kuater aña. Unda bo sa ku bo tin Unda bo sa ku bo tin ku kuminsá? Kon bo por sa esei? Nos tin kuminsá aki, sigui bai. Ya, ke men einan einan e problema ta. Ke men manera un un sabio a bisa ki ora bo ta politiko? Bo ta politiko pa kuater aña. Anto ora e kuater aña ta kuminsá yega. Bo ta kuminsá hasi gimmick, tira strooi sèn aki, hasi kiko aki, pa bo sinta kuater aña atrobe. Awor, ta un visionario nos mester ta. Nos mester tin un vision kiko unda nos ta yega aki dies aña, aki binti aña. Pero si kada bia nos ta wak kon nos ta keda sintá riba e stul pa kuater aña, Pa nos gana e sèn, anto leu mai e pueblo, anto nos ta hopi hopi fout bezig. Nos ta hopi inkorekto, anto e pueblo ta kai atrobe den tur e bainanan aki. Pueblo ta manera ta nan bisa duna e makaku un bakoba, anto e pueblo ta kohe kere Ku ta un kos bon, lugá ta pa haña mep atrobe. Promé mi bai e break komersial, Hugh, bo ta kòrda den un di e programanan aterior m'a splika dikon ta ku e makaku? Ku bakoko? Pasó e makaku ta hinka su man den e buraku ku e bakoba tene, ora e ta esaki e no por sali. E no ta komprendé ke tin ku laga e bakoba i bai pa saka su No, man. pero si e laga e bakoba bai, e daña e bakoba tampoko. Preferá di keda sin e bakoba ei, Korekto. pero mi ta liber. Korekto, mi ta liber. Hey, nan bo trese un bon punto dilanti. Bo ta liber. Anto einan nos tin ku wak kiko nos ta hasi. Liber i liberá. Nos ta, nos ta papiando kada bia. Nos a papia tur e kosnan aki promé ku elekshon. Nos a hasi un yamada, nos a hasi un yamada pa en bèrdat nos yega na un era nobo. Pero tur hende a kore tras di material, tur hende a kore riba tras di kos. Anto awor aki tur hende ta kritikando, tur hende ta kritiká pasobra kos ta bayendo malu. Tin algun ku ta bisa kos ta bon pasobra nan ta ganando sèn. Anto nan ta bisa kos ta bai bon, pero nan no ta wak e bisiña, nan no ta wak esun den e otro bario, nan no ta wak kon e hendenan tin ku bòltu depchi pa nan por bai supermerkado pa kumpra kosnan pa pone riba mesa. Ounke na e otro banda nos ta bisa tin ku ta bai kasino, tin ku ta bai wega number. Tin ku ta bai loteria. Awor si bo spar e sèn ei bo ta kere ku lo bo por hasi mihó uso di dje na lugá di bai e lugánan ei. Mi tambe tabata bai kasino hopi, masha hopi mes. Anto mi tambe tabata traha mi statistikanan, òf estadista. Anto mi tabata ripará ku tur aña mi tabata kai mas. Chikí. Mas pèrdedó ku ganadó. Te dia ku m'a konosé Kristu, anto m'a bòltu. Mi no ta pastor, pero m'a siña sí kos di bida. M'a siña kon biba ku hende, trata hende. Anto mi ta papiando riba amor pa otro, union bou di otro. Anto ora nos wak awendia loke ta pará skibí, ora nos wak awendia kon famia ku famia ta bringa otro, kon famia ta buska pa kore ku esun otro, kibra esun otro pa e por tin tur kos. Anto esei no ta e amor ku nos mester pa otro. Ora nos papia di un win-win situation, ta ora nos ta huntu ku otro, ta perkurá pa otro, ta wak pa otro, no pa kibra otro. Anto esei, ora nos papia, ora nos wak rònt, ora nos papia ku hende, nos ta riprá e kos ei ku den mayoria famia, manera ta para skibí, ruman ku ruman ta bringa ku otro. Tata ku yu ta bringa ku otro. Mama ku yu ta bringa ku otro. Anto kiko ta sosodé? Ku guera ta bini, ku nashonnan ta bringa kontra nashonnan. I esei nos ta mirando awe, awe. Kon Trump a drenta pa e zeta, e zeta di Venezuela pa e dominé, pa e haña. Hañan tumando kos pa otro. Ta p'esei e ta bai Oriente. E ta bai Oriente pa haña e kos di otro atrobe, pa e, e subi, pa e ta bon. Anto tur hende otro por, por, por kai. Ora, asina nos ta mira kon paisnan den Oriente a bai atras. Nan tabata bayendo bon. Anto ora Trump a drenta saka e lidernan afó e kos a bai malu, Gaddafi, Saddam Hussein, etc. Anto esei nos tin ku bai wak. Ta p'esei mester kohe Trump na su kachu, na su anto sak'é afó. No kohe na su kabei pasobra e tin un. E tin peluka. Tende ki. No, pero einan nos ta bai yendo. Tin un otro un problema pasobra. Segun m'a komprendé e señora di Maduro a bira malu na prizon el a muri. No si oe bo sa. Dus Si. you've got something else coming. Ok, pa kolmo. Bo ta komprendé? El a fallecé. E kosnan aki no ta bon. Dirty tape. E kosnan aki no ta bon. Ta p'esei nos a papia riba era nobo. Era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Awor ki nos no ta papiando riba Venezuela, Colombia, Merka, nos ta papiando di Kòrsou. Nan ta bisa, kuminsá na bo mes, stima bo mes promé, anto bo por stima otro. Pero si nos no ta stima bo, si bo no ta stima bo mes, anto bo ta wak pa bo so, anto no pa e otro. Tantu bal. Nos tur a bin sin nada, nos tur ta bai sin nada. Awor dikon nos no ta sinta seka otro, gosa, gosa di bida, gosa di bida, disfruta di bida i no bringa otro? Un ta kore e ke kas, un ke sèn, un ke material, un ke tur biaha. Den e famia ta kuminsá. Anto e kasnan ta bai atras. Pasobra niun hende no ta wak nan, niun hende no ta mantené nan, pero nan ta bringa otro pa nan haña nan. Anto einan nos ta keda den un un sírkulo visioso ke tur bai. E gueranan aki no ta bai stòp. Pero si aki na Kòrsou nos kuminsá wak kon nos ta biba ku otro, anto otronan, otro nashonnan lo por tuma un ehèmpel na nos. Nos a grita ku hende blue wave, blue wave, blue wave, pero nos a mira kon Hulanda a kòrta den e blue wave. Pasobra esun ku mester tabata e DT, Nan a sak'é afó. El a papia ku hende su famia ta malu etc. Pero nan sak'é afó pasobra Kòrsou tabata subi. I Kòrsou no mag subi! Esei ta e punto ku Hulanda ta bin kuné. Kòrsou no mag subi. Anto ta sobra, ta stroba Kòrsou pa bai. Kòrsou mester keda kolonia. Kòrsou mester keda bou di Hulanda. Kòrsou mester hasi loke Hulanda ke. Anto esei nos ministernan a hasi trobe. Nan a bai laga Hulanda dominá nan, nan a firma huntu ku Hulanda pa Hulanda sigui dominá nos. Pasobra no ta e minister, e si tin su kosnan kla. Pero nos ta esunnan ku ta wòrdu perhudiká, pasobra nos no sa unda nos tin ku bai. Den nos enseñansa nos no konosé nos enseñansa. Den nos ekonomia nos no konosé. Den e e tera di pas ku nos mester ta nos no konosé esei mas, pasobra nos ta wòrdu choká dor di Hulanda i dor di Merka. Anto e kosnan ei no por. E ta ei? Anto e kosnan aki no por. Ta p'esei nos ta papiando di era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra huntu nos por drecha e Kòrsou. No Kòrsou, nos por drecha nos mes den e era nobo ku nos ta pensa riba dje. Anto e era nobo ta nifiká ku huntu nos por logra tur e viktoria. Tur kos, tur benefisio nos por logra. Basta nos no wak otro anto hinka kuchú den lomba di otro. No wak otro i pone pia pa otro. Pero huntu, huntu, huntu nos traha riba e kosnan aki. Ta p'esei nos a kuminsá ku e mensahenan. Nos a dal bai ku kira tei. Nos a bai ku generashon, nobo generashon. Nos a yega na era nobo. Anto e era nobo ta esun ku mester konta pa tur. E vishon òf e pensamentu no a kambia nunka. El a keda. El a keda. Awe ainda nos por papia riba mesun kosnan. I manera Romeo a trese dilanti awor, e a el a papia riba sierto kos un par di programa anterior. Ate ta saliendo aki. Den nos programanan nos a papia riba diferente dje kosnan aki. Ata nan ta saliendo aki. E mensahenan di kira tei. Ata nan ta saliendo aki. Pasobra nos no ke bini huntu, nos ta kere ku ta ami, ami, ami so por den e mundu aki òf na Kòrsou aki, anto nos no ta yuda otro pa nos tur huntu bai dilanti. Ami so, abo no. I nan nos a keda. Nos a bula tempu, pero Durley no t'ei. Nos ta sigui papia ku Anto esei ta e puntonan ku nos ke trese dilanti. I ta kada biaha, kada biaha nos ta papiando riba mesun kos. Nos pensamentu, nos ideanan no a kambia. I nos por grita hopi, Kolonisashon mester stòp. Pero si nos no hink'é den nos mente pa nos mes por para riba nos mes pia, nunka kolonisashon lo no stòp. Nunka sklabitut lo no stòp. Anto t'esei ta kosnan ku nos tin ku hasi pa no stòp ku sklabitut, ku kolonisashon. Nos mester sak'é fi nos mente i hasi, aktua riba loke nos mes ke. Anto huntu nos por logra tur e kosnan aki. Anto un bia nos a papia, nos a papia hopi bia. Nos bai elekshon. Un pre-elekshon kaminda nos haña 52 hende ku a sostené. Nos a yama e 52 hende, òf nos a yama pa e 52 hendenan bini. Nan no a bin. O algun nan no a bin, pero nan no a hasi e tareanan ku no a duna nan pa hasi. Anto einan kos a stòp. Einan kos a stòp. Pasobra si bo ke hasi algu, bo tin ku aktua. No papia so, aktua. Tin ku a bisa mi, nan no ta bin seka mi, pasobra mi ta muchu revolushonario, mi ta muchu. No, pero esei no ta konta. Bo idea tambe ta konta. Bo pensamentu tambe ta konta. Bo opinion tambe ta konta. I huntu nos por logra e porvenir, no di nos so, pero di esunnan ku ta bin despues di nos. Anto t'esei nos tin ku bai wak. Ami a eksperensiá sindikalismo kaminda no a traha riba kontinuashon di sindikalismo. Awor aki ta e mesun bieunan t'ei. Anto esunnan hóben ku a drenta no sa kiko ta sindikalismo i nan ta purba. Pero nan no haña e hendenan pa siña nan kon nan tin ku traha riba sindikalismo. I ami sa, den mi seno a kuminsá, pero ora nan a mira, ora a mira ku e hóbennan a kuminsá ta kohe polet, nan a kibra nan, a kibra nan. Anto asta a buska divishon den e den e sindikato ei. Anto einan nos ta pará awe. Kaminda divishon nos ta mira tur kaminda. Den politika nos ta mira kon ministernan ta bringa otro. Kada un ke nan kos. I manera Romeo tresé dilanti awor ei. Esun minister a haña un pregunta, na lugá di e pas'é pa esun ku ta mas kompetente den e e materia ei òf den e ministerio ei, e ke saka elogio pa su mes. Anto e ta kometé barbaridat. Anto ta esei ta e kosnan ku nos no ke den era nobo. Nos ke pa nos ta onesto. Nos ke pa nos ta franko. Nos ke pa nos ta huntu pa hasi e kosnan ku nos mester hasi pa nos tur bai dilanti, no pa un grupito so. Bo por yama mi komunista, pero bo mester sa kiko ta komunista. Bo por yama mi sosialista, bo mester sa kiko ta sosialista. Bo por yama mi kapitalista, bo mester sa kiko ta kapitalista. Anto ora bo sa, bo tin ku bai bèk na e na bo bida. Bo tin ku bai bèk na e edukashon, e siñansa di bida. Kon nos tin ku biba ku otro, kon nos tin ku trata otro. Anto e ora ei nos por logra un mihó porvenir. Mi ta papiando hopi? Sí. Pero mi sa tambe pakiko mi ta papia. Mi sa tambe. Mi ke lesa, Nero nos a papia riba e oumento, mi ke lesa riba Un preokupashon ku ta tin den Kiratei. Kaminda a papia riba e finansas ku ta mal repartí i e finansa pa futuro. Atrobe den e mesun stramin ei nos a papia di era nobo. Nos a yega na era nobo. E mesun kosnan aki. Anto ta bisa, nos ta bibando den un tempu kaminda sèn material ta dominando nos forma di biba i di bida. Na 2015 a papi'é, awe nos ta na 2026. Ta e mesun kos nos por a kohe pone awe, nos por a papi'é awe den nos programa. Mas nos tin, mas nos ke. Si nos no tin, nos ta busk'é di otro forma, òf di tur forma. Si no ta legal, ta ilegal. Di fia te na apoderá for di otro. I nos ta mir'é loke den mundu, loke Trump ta hasiendo. E ke haña tur kos pa su mes, anto bisa ku te a yuda Merka. Pero esei no ta e kaso. Henter mundu ta bai na de donder pa e motibu di Trump e loke e ta hasiendo. Anto esei nos mester evitá. Ta p'esei a bisa ku nos tin ku papia ku otro, nos tin ku sinta ku otro, nos tin ku stima otro pa nos por hasi e kosnan aki. Anto e ta sigui, Nos ta gasta mas ku nos tin, nos ta plei grandi. Nos no ta biba ku loke nos tin. Nos ta envidiá, kudishá otro pa loke otronan tin. Nos no ta manehá nos mes finansas manera mester ta. Tin ku tin hopi i ke mas, tin ku tin tiki i ke haña mas. Nos no ta kompartí den ningun forma pa nos tur por biba na drechi. Nos ta eksploitá otro. No eksplotá, eksploitá, dominá otro. Sea pa medio koruptivo òf korupiendo otro. Esei tambe ta pasando den nos lugá. Tin nesesidat? Sí. Tin gana? Sí. Tin deseo? Sí. Tin mester? Sí. Pero ta sèn òf material ta tur kos den bida? No! E ta un parti, pero no fundamental ni esensial den nos bida. Nos mester por hasi uso di dje, no pasobra nos no no tin, no pasobra nos no tin mundu a kaba. No ta bèrdat. Ta para skibí, Buska su Reino i su hustisia i tur tur kos lo nos risibí. Ami no ta pastor, mi no ke ta tampoko, pero e kos ei ta un bèrdat. Bo buska e Reino i hustisia ku ta amor i union, tur kos bo ta risibí. Kiko ta e Reino? E amor ku nos mester tin pa otro. Si no tin amor pa otro, nos lo no hasi daño na otro òf kudishá otro, envidiá otro, kita kos for di otro òf bringa otro, etcetera, etcetera. Pero yuda otro, koperá ku otro, traha ku otro, wak pa otro. Kiko ta su hustisia? Ora nos tin amor pa otro i no husga otro, no kondená otro, no trapa otro, no wak e baldi den nos mes wowo i no e stòf den otro su wowo, no maldishoná, no papia malu di otro, no bai tras di redu, etcetera, etsa. Nos obranan lo ta nos huisio. Esun ku hasi bon òf malu pa i ku su próhimo lo wòrdu husgá komo tal tardi òf tempran. Tardi òf trempan e ta wòrdu husgá. Finansa pa futuro ta simpelmente kon nos ta manehá nos kas. personal i figurativo, i su forma, manehá su kas i su forma, obhetivo i e presupuesto ku nos mester tin den nos kas. Si bo por manehá bo mes kas, bo por guia un organisashon, un pueblo, un pais, asta un nashon. Hasi uso di loke nos mester. No gasta nada pa loko. Sea efikas, efisiente, efektivo. Nunka, manera ta para skibi tambe, nunka lo falta hende pober na bo tera si bo habri bo man pa bo próhimo, esun den nesesidat i òf pa e hende pober na bo tera. Nunka lo no tin pober. Pero sí, lo tin pober semper si bo no tin amor pa otro. Si bo no ta uni bo uni ku otro, kompartí ku otro. E ora lo tin pober semper. Pero si nos ta huntu ku otro, si nos tin amor pa otro, si nos ta trahando ku otro, yudando otro, E era nobo t'ei pa nos. Anto t'esei nos ta papiando riba dje. Finansas, ekonomia, enseñansa, edukashon, hustisia, tur ta konta. Bo ta pone tur bo den e mesun bola, anto e amor pa otro ta yuda bo den tur kos. Nos yega na final na nos. Na nos programa djawe nos lo ta bek aki dos siman den Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i bo por share e programa aki tambe pa esnan ku abo ta kere no tin amor pa otro, pero abo mes mester tin amor pa bo mes tambe. Anto bo por tin amor pa e otro. Pasa bo anochi.